Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada minggu ini kita boleh bersama lagi di dalam ringkasan pelajaran Sekolah Sabat pelajaran yang ke-11 yang bertajuk Konflik yang akan datang. Untuk memulai pembelajaran kita, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami sementara kami mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Konflik yang akan datang. Firman Tuhan ayat hafalan kita terdapat di dalam Yohanes 17 ayat 17 versi Borneo mengatakan, sucikanlah mereka dengan kebenaran-Mu, firman-Mu adalah kebenaran. Saudara, yang menjadi pertanyaan untuk pelajaran Sekolah Sabat kita pada minggu ini ialah, apa konflik yang akan datang itu? Bagaimana menghadapi konflik tersebut? Untuk mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kita pada minggu ini, saudara, kita akan membaca ayat-ayat seperti yang tertera di skrin Anda. Pendahuluan Sekolah Sabat. Selama berabad-abad, perang antara Kristus dan Satan telah tertumbuh pada penyembahan, menyembah Tuhan atau menyembah apa sahaja yang mencacatkan konsep watak Tuhan. Dengan mengemukakan konsep palsu tentang Tuhan, Satan telah berjaya menggunakan manusia, gereja dan negara untuk memusnahkan siapa sahaja yang ingin menyembah pencipta. Matlamat pelajaran minggu ini adalah untuk mendedahkan konflik yang akan datang mengenai ibadat atau ibadah. Setan akan mencabar kuasa Tuhan dengan coba melemahkan hukum Tuhan. Secara khusus, Sabat. Sabat akan menjadi pusat konflik global mengenai ibadah. Setan membenci Sabat karena dia membenci pencipta. Dia akan menggunakan paksaan, tekanan, dan kekerasan untuk mematahkan komitmen kita kepada Kristus. Akan berlaku pertembungan kepercayaan terhadap hari ibadat yang benar dan hari ibadat palsu. Rayuan terakhir Tuhan ialah rayuan kepada kesetiaan kepada Kristus walaupun dianiaya, boikot ekonomi, pemenjaraan, dan dekret kematian. Kajian minggu ini, saudara, juga akan menekankan kekuatan Yesus untuk membawa kita melalui konflik terakhir bumi. Saudara, dan untuk mempelajari lebih dalam lagi, saudara, kita akan membagikan pelajaran kita kepada 5 topik yang seperti yang tertera di skrin Anda. Kita masuk di tajuk yang pertama yaitu konflik akhir wahyu. Yang menjadi pertanyaan, apa konflik akhir utama yang mau disampaikan oleh buku Wahyu dan apa kesannya untuk kita? Wahyu 4 ayat 11 katakan, ya Tuhan dan Allah kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa, sebab Engkau telah menciptakan segala sesuatu, dan oleh karena kehendak-Mu, semuanya itu ada dan diciptakan. Saudara, message Wahyu adalah lebih daripada simbol samar, binatang aneh, dan image ganjil. Ia bercakap tentang kebenaran kekal yang diberikan oleh Tuhan yang pengasih kepada generasi akhir zaman. Konflik antara Kristus dan Satan bermula di sorga mengenai penyembahan. Ia akan sampai ke kemuncak terakhirnya atas ibadat. Sepanjang Wahyu, penyembahan dan penciptaan tidak dapat dipisahkan. Wahyu 14 ayat 7 menyeru kita untuk menyembah Tuhan segala ciptaan yang telah menciptakan segalanya. Dengan latar belakang evolusi yang telah melanda dunia dalam 2 abad yang lalu, Sabat adalah peringatan kekal tentang identiti kita. Ia senantiasa mengukuhkan bahwa kita adalah makhluk ciptaan dan pencipta kita layak untuk kesetiaan dan penyembahan kita. Inilah salah satu sebab Satan sangat membenci Sabat. Menyembah pencipta dengan mematuhi perintah-perintah Tuhan adalah bertentangan langsung dengan menyembah binatang itu. Tuhan akan mempunyai umat akhir zaman yang setia kepadanya, walaupun menghadapi tentangan yang paling hebat dan penganiayaan yang paling hebat dalam sejarah. Sabat hari ke-7 adalah simbol yang sangat asas kepada Tuhan sebagai pencipta sehingga ia kembali ke Eden sendiri. Oleh itu, untuk berusaha untuk merampasnya seperti yang dilakukan oleh Rom adalah untuk berusaha untuk merampas kuasa Tuhan pada tahap yang paling asas yang mungkin. Poinnya, saudara,
Sementara pemeliharaan Sabat palsu dalam mematuhi undang-undang negara bertentangan dengan perintah keempat akan menjadi pengakuan kesetiaan kepada kuasa yang bertentangan dengan Tuhan. Memelihara Sabat yang benar dalam ketaatan kepada Tuhan, undang-undang adalah bukti kesetiaan kepada Pencipta. Dan untuk membahas atau berbincang dalam kelas-kelas Sabat kita, ada 2 pertanyaan yang kita boleh bawa di dalam perbincangan. Kita masuk di tajuk yang kedua, yaitu krisis yang akan datang. Yang menjadi pertanyaan, apa krisis yang akan datang itu? Apa persiapan kita menghadapi krisis tersebut? Matius 10:22 katakan, dan kamu akan dibenci semua orang oleh karena namaku, tapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Kemudian Yohanes 16 ayat 2 juga mengatakan, kamu akan dikucilkan, bahkan akan datang saatnya bahwa setiap orang yang membunuh kamu akan menyangka bahwa ia berbuat bakti bagi Allah. Saudara, sejak Yesus mati di kayu salib atau di atas kayu salib, musuh telah mengetahui bahwa dia telah dikalahkan, tetapi dia bertekad untuk membawa sebanyak mungkin orang bersamanya. Strategi pertama dia dalam kempen ini ialah penipuan. Apabila penipuan tidak berhasil, ia menggunakan kekerasan. Perjuangan kita bukan fisikal, tetapi rohani. Kita tidak menggunakan senjata fisikal, tetapi senjata rohani. Walau bagaimanapun, musuh tidak teragak-agak untuk menggunakan senjata fisikal terhadap kita. Tidak sia-sia ada celaka, tanda kutip, bagi orang yang beriman disebabkan oleh serangan sengit setan terhadap gereja yang setia. Baginya apa-apa senjata adalah sah. Lihat di skrin saudara. Dia menggoda kita melalui kecenderungan kita, Yakobus 1:14. Dia meyakinkan kita dengan kehalusan supaya kita jatuh. 2 Korintus 4 ayat 3 hingga 4. Dia gunakan orang yang rapat dengan kita untuk menjatuhkan kita. Dia memukul dan mengancam. Dia menggunakan kekerasan yang melampau. Beginilah dia bertindak dalam sejarah. Dan beginilah serangan terakhirnya. Kekecewaan dan kehalusan. Pengenaan sekatan ekonomi. Ketepatan kematian bagi mereka yang tidak menyembahnya. Wahyu 33 ayat 15. Poinnya saudara, sepanjang sejarah Kristen, penganiayaan adalah perkara biasa. Ia berlaku di Rom pagan, tetapi terutamanya terbukti dalam penganiayaan yang kejam terhadap orang Kristen yang mempercayai Alkitab oleh gereja zaman pertengahan. Tanda binatang itu hanyalah penghubung terakhir dalam rantai neraka ini, seperti penganiayaan yang lalu. Ia direka untuk memaksa semua orang mematuhi set kepercayaan tertentu dan sistem ibadat yang diluluskan. Di skrin saudara ada 2 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas Sabat kita. Kita masuk di tajuk yang ketiga, yaitu mengenal pasti binatang, bahagian yang pertama. Apa ciri-ciri binatang pertama ini? Apa makna rohani tentang binatang ini? Apa kesan wujudnya binatang ini kepada manusia? Wahyu 13 ayat 1 dan 2 katakan, dan ia tinggal berdiri di pantai laut. Lalu aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut, bertanduk 10 dan berkepala 7. Di atas tanduk-tanduknya terdapat 10 mahkota dan pada kepalanya tertulis nama-nama hujat. Binatang yang kulihat itu serupa dengan macan tutul, dan kakinya seperti kaki beruang, dan mulutnya seperti singa. Dan naga itu memberikan kepadanya kekuatannya dan faktanya dan kekuasaannya yang besar. Kitab Wahyu mengenal pasti naga itu terutamanya sebagai Satan. Wahyu 12 ayat 3 hingga 5 mengatakan naga itu coba untuk memusnahkan sebaik-baik dia lahir, anak lelaki yang kemudiannya diangkat kepada Tuhan dan taktanya. Ia adalah Satan, bekerja melalui Rom pagan yang coba memusnahkan Kristus. Musuh utama Tuhan dan manusia bekerja melalui institusi, politik dan agama untuk mencapai tujuannya. Mengenai kuasa binatang ini kita diberitahu, naga itu memberi binatang itu kuasa dan taktanya serta kekuasaan yang besar. Wahyu 13 ayat 2.
Wahyu 13 adalah penjelasan yang diperluaskan tentang bab 12. Ia bermula selepas pencobaan untuk membunuh Yesus dan kenaikannya yang seterusnya. Ayat-ayat pertama meluaskan serangan terhadap gereja selama 1260 tahun. Manakala selebihnya memfokuskan pada peristiwa yang berlaku apabila naga itu dipenuhi dengan kemurkaan terhadap perempuan itu. Dan dia pergi berperang melawan keturunan yang lain. Selepas pencerobohan puak barbar, empayar Rom telah dibahagikan sedikit demi sedikit. Takhta Rom ditinggalkan di tangan gereja yang dengan itu memperoleh kuasa politik yang membenarkannya menjadi kuasa menghujat yang menganiaya gereja yang setia. Saudara, analisis yang teliti mendedahkan bahwa binatang laut dalam Wahyu 13 adalah kuasa agama yang murtad yang bangkit dari Rom dan menjadi sistem penyembahan di seluruh dunia. Binatang ini bukan manusia, ia adalah organisasi keagamaan yang telah menggantikan kebenaran Tuhan, kebenaran firman Tuhan dengan ketepatan manusia. Poinnya saudara, Alkitab mentakrifkan penghujatan dalam Yohanes 10:33 dan Lukas 5:21 dengan dua contoh. Pertama, seorang yang berpura-pura menjadi atau mengaku sebagai Tuhan, dan seorang yang menuntut kuasa untuk mengampuni dosa. Tuduhan ini tidak adil karena Yesus benar-benar Tuhan dan oleh itu dia mempunyai hak untuk mengampuni dosa. Kepausan Rom mempunyai dua doktrin tersendiri yang disebutkan Alkitab sebagai hujat. Dakwaannya bahwa imamnya mempunyai kuasa untuk mengampuni dosa dan bahwa paus mempunyai hak prerogatif Tuhan di bumi. Dan di sini saudara ada 3 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas Sabat. Kita masuk di tajuk yang keempat, yaitu mengenal pasti binatang bahagian yang kedua. Apa ciri-ciri binatang itu? Apa makna rohani tentang binatang ini? Apa kesan wujudnya binatang ini kepada manusia? Saudara, Wahyu 13 ayat 10 mengatakan, barang siapa ditentukan untuk ditawan, ia akan ditawan. Barang siapa ditentukan untuk dibunuh dengan pedang, ia harus dibunuh dengan pedang. Yang penting di sini ialah ketabahan dan iman orang-orang kudus. Selepas berabad-abad menggunakan kuasanya untuk membawa ke dalam tawanan dan membunuh dengan pedang, Wahyu 13 ayat 10, gereja Roma sendiri telah dibawa ke dalam tawanan dalam gambar kepalanya Pius 6 dan mengalami luka yang mematikan. Wahyu 13 ayat 3. Walaupun Paus mengekalkan pemilikan negara kepausannya sehingga 1870, dia akhirnya kehilangan semua wilayahnya. Apabila kerajaan Italia diwujudkan pada masa itu, nampaknya gereja tidak akan memperoleh semua kuasanya yang dahulu. Selepas berabad-abad menggunakan kuasanya untuk membawa ke dalam tawanan dan membunuh dengan pedang, gereja Roma sendiri telah dibawa dalam tawanan dan mengalami luka yang mematikan. Walaupun Paus mengekalkan pemilikan negara kepausan sehingga 1870, dia akhirnya kehilangan semua wilayahnya apabila kerajaan Italia diwujudkan. Pada masa itu, nampaknya gereja tidak akan memperolehi semula kuasanya yang dahulu. Pada tahun 1929, Vatikan City telah diiktiraf sebagai sebuah negara merdeka. Luka itu mulai sembuh, dan apa yang akan berlaku mulai sekarang? Apabila peristiwa terakhir berlaku, seorang pemimpin dunia akan dicari untuk mencadangkan penyelesaian kepada krisis global. Antara package penyelesaian yang ditawarkan oleh kepausan sudah pasti akan memasukkan rehat Ahad sebagai titik kuku untuk kesatuan keluarga, rakyat, dan negara. Poin keempat, kepausan menggunakan pengaruh yang besar dari 538 Masehi sehingga 1798 Masehi. Tapi apabila Jenderal Napoleon Berthier menawan Paus pada tahun 1798, masa kenabian ketuanan Paus berakhir dan nubuatan Wahyu telah digenapi. Orang yang harus ditawan pasti akan ditawan kelak. Pukulan terhadap kepausan sangat serius tetapi tidak membawa maut.
menurut Wahyu 13:12, telah sembuh daripada luka parah yang membawa maut itu. Pengaruh kepausan sekali lagi akan dirasai di seluruh dunia. Dan di sini saudara ada 3 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas Sabat kita. Kita masuk di tajuk yang terakhir, yaitu binatang dari bumi. Yang menjadi pertanyaan, apa ciri-ciri binatang ini? Apa makna rohani tentang binatang ini? Apa kesan wujudnya binatang ini dalam kehidupan kita atau kepada manusia? Wahyu 13 ayat 11 hingga 12 katakan, "Dan aku melihat seekor binatang lain keluar dari dalam bumi dan bertanduk 2, sama seperti anak domba, dan ia berbicara seperti seekor naga. Dan seluruh kuasa binatang yang pertama itu dijalankannya di depan matanya. Ia menyebabkan seluruh bumi dan semua penghuninya menyembah binatang yang pertama, yang luka parahnya telah sembuh." Binatang pertama muncul daripada kerosakan jemaat yang telah didirikan oleh Yesus. Apabila dia menerima luka itu, setan mencari nabi palsu untuk menggantikannya dan membantunya semula. Sekali lagi, dia menemui sekutunya dari sebuah negara yang telah muncul berdasarkan prinsip murni Kristen, Amerika Utara. Dia bermula dengan meniru Yesus, yaitu anak domba. Ia adalah sebuah negara republik tanpa raja, tanpa mahkota, dan berdasarkan pemisahan 2 kuasa tanding, sivil dan agama. Sebagai kuasa dunia pertama, ia sudah mulai bercakap seperti naga. Tidak lama lagi dia akan mulai menjana undang-undang mengenai perkara agama yang menyokong kepausan akan mencipta patung-patung. Poinnya adalah binatang pertama membangkit dari laut. Binatang kedua muncul dari bumi. Laut melambangkan kaum orang ramai bangsa dan bahasa. Bumi kemudian mewakili kawasan dunia yang jarang penduduknya. Binatang kedua ini muncul menjelang akhir tempo nubuatan, di mana binatang pertama menjalankan kuasa, yaitu ia menjadi terkenal sekitar tahun 1798 AD. Dan di screen saudara ada 3 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas Sabat kita. Dan pastinya kita menarik dalam perbincangan ini ya. Oke, pena inspirasi juga menjelaskan saudara. Patung kepada binatang ini melambangkan organisasi agama lain yang mempunyai kuasa yang sama. Patung itu dibuat oleh seekor binatang seperti anak domba. Binatang seperti kambing ini adalah simbol Amerika Syarikat yang kelihatan damai dan lembut. Gereja-gereja Amerika Syarikat akan bersatu atas kepentingan iman bersama. Kemudian gereja-gereja yang telah bersatu ini akan mempengaruhi kerajaan untuk menguatkuasakan undang-undang agama dan menyokong organisasi gereja. Apabila ini berlaku, Amerika Protestan akan membentuk image kepausan. Kemudian gereja yang benar akan dianiaya seperti umat Tuhan pada masa lalu. Jadi saudara, dari pelajaran sekolah Sabat kita pada minggu ini, kita boleh menyimpulkan nubuatan Alkitab menggambarkan pertempuran terakhir antara tanah dan umatnya di satu pihak. Dan iblis dan agen-agennya dilambangkan dalam Wahyu 13 oleh binatang dari laut dan bumi di pihak yang lain. Pertempuran akan menumpuhkan pada penyembahan dan Sabat yang merayakan pencipta, kerajaan dan keselamatan Tuhan. Tuhan akan muncul sebagai pemenang. Dia memanggil umatnya untuk mengambil bahagian dalam kemenangannya atas kejahatan dan atas iblis dengan memberitakan Injil kepadanya.